Kisii somorokio monene bw'esukuru ya bamura ya nyanjwa Jason Onyango anyarire kagoseme na kuburi abaibori kubika emiroberio ya bene erikwenda gusira gisukuru asobokorari bwabo hanina sugwakana school fees eri gusira abana babo bagendere koba ase gisukuru akoya kwana buri tukirigoro hanekeranya dega kumirana n'abateneri b'esukuru eyo gose board of management nigo bono ateruna ogosira abana koba gisukuru na kiekerenge kanene enda abana banyari bakonyora masomo na wekonya asamatuko alibosi boigo mwarimu ini gatete buna kubwatukana n'uchumi agendete gokonga na barabo nigiko bakongera kogendereria amasomo gisukuru ekiagera buna baibuli mbara kana school fees nigiko babera kongu na abana konyora ekibakori gisukuru abaibuli ritangane abaibuli kubanja koleta abana ga because abana baitu they are above 600 na utukuberana nambu ya mono ritangane iri yakabere nyo challenges chiro chuwakane fees they are mbale bali ba beruete no kunyara kwa ba kunyara kwakana and you know school te kunyara kwa ba nyabaibuli mbali kwakana so ubwaro twekere ne sauri ya kwakana kulikuwa abaibuli abalende nkoba boli tolenga abange mbali batali korwa na barabu baru na school iranyale kusuka go chimotwe kuna bana maguri echindagira chiachirigoro ekoba konkubeka abane school na kobarageri ekara abaibuli batarubiri kibasi cyo kuragere kara serikali jiwe asekuru ne chimiradi ku exercise books nebinde lakini amangana yo kuragera purely igara igoro yo omoibuli ejira sensema ya boarding so twiwana abaibuli banyale ko ba support school kuetera sokuru fees chingaki eganeiri Mose n'umunyakirogo bwa body yesukuru eyo yabamura ya nyanjwa oirero nyareka abuna nigo babegete miroberio ya bene kwenda kibona ngosira bale gisemi skuru eyo anekero barobere tubune skuru eyo netakeire komenta na gokora buya ko asamatemo manne yo mwaka oyiga kwana yadebna enchire yemo yogokini masoma yo skuru ino kubata na bonsi ne body amo na baibuli amo na borokiwa irigo kini birango begisemi anena skuru yabamura ya nyanjwa etubugata amangana abiri tutagete kubekera chinguru chinene amangana y'ikisemi cy'ikirasime etutaite ko komenta mean standard score yaitu kuruase 5 point gochiase 7 point aso mwako gocha na inde tuabekire abalimu baisaine tubugata abalimu baisaine tubugate chi laboratory sato chi subject sato cha science tubugate library enene na inde omokia bw'abalimu na inde obekiru chinguru chinene asokogera abana ubanyore okonyora okone nase amatemwa 12 kintu kende na inde tuabekeiro omukazo omonene nigoro y'eki sport na games abana baitu ba basketball na bwochi champion ya Kisii County ase miaka ya 3 angembake miaka 5 abuna ande no tutaite kubeka chinguru cheitu kiagera muruche ese system were mutwe neyegenderete chi talent chairwe